Bilten Milye Lazournen pour sa Lendi le 22 Zen, bonn apremidi. Pour konmans bilten, nou vwar bann gran tit. Ansyen Komisyoner Prizon, Janet Georges, in donn son temwannyaz lo rayot ki ti arive Montagne Posée. Lakonpannyen Seychelles Breweries i donn 500 000 roupi pour selebrasyon 50yenm laniverser lendepandans Sesel. Bann detay sa bilten. En lot lakonpannyen prive i fer donasyon dan kad selebrasyon pour 50yenm laniverser lendepandans pei. Lakonpannyen Seychelles Breweries in kontribye 500 000 roupi avek Komite Nasyonal Lazournen Nasyonal. Sa kontribisyon in ofisyelman ganny prezante pandan en seremoni ki'n fer bomaten, kot Managing Director Seychelles Breweries, Laurent Tissot, ek Minis Prensipal Wallace Cosgrove in osi siny en lagreman pour formaliz zot partenarya. Sa larzan pou al anver sipor pour bann aktivite ki'n ganny planifye konman parti selebrasyon nasyonal ki mark senk deseni lendepandans pei. Minister Lazenes ek Spor in ozordi ofisyelman lans en progranm ki pou permet bann zenn sorti dan bann lekol segonder ek sant profesyonnel pour ganny ekspoze avek bann landrwa travay pandan vakans lekol. Sete Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibel, ki ti lans ofisyelman sa progranm pandan en seremoni kot Bibliotek Nasyonal dan prezans 12 bann etidyan sorti dan bann sant profesyonnel ki'n fer laplikasyon pour zwenn sa linisyativ. Sa progranm ki apel Ignite pe al fer an kolaborasyon avek Departman Lanplwa. Sa i en pilot project akoz nou'n remarke ki i annan bann serten platform ki nou'n al lo la kot i annan bann zenn ki'n eksprim lentere pour zot ganny en internship, pour zot kapab ganny sa exposure avek bann diferan lorganizasyon. I annan bann progranm ki ganny ofer par bann professional centres zot menm. Selman sa ti pou donn loportinite pour petet si napa bann professional centres ki ofer dan zot progranm pour sa bann zenn annan sa loportinite, sa platform pour zot kapab apply pour ganny dan internship osi. Sa i en one year structured internship program. Zot vini, zot fer sa rotasyon dan sa lorganizasyon. Apre, ler zot vini pour zot dezyenm vakans, zot al spesifikman dan en departman kot zot travay lo en proze. So sa i enn bann diferans. Sa dezyenm i en merit-based progranm kot sa bann zenn zot menm zot bezwen ranpli zot form, zot bezwen apply, zot bezwen eksprim zot lentere e akoz zot anvi al dan sa progranm. Epi komite i deside lo, i swazir bann partisipan e i plas zot dan sa progranm. CEPS in organiz en atelye avek bann NGO pour arive tonm lo en kad formel lo lafason ki pou donn led ek lasistans pandan letan ki annan dezas. Sa latelye in met lanfaz lo partisipasyon pli egal ant msye avek madanm pandan leta dezas. Sekreter Deta Benjamin Vel in fasilit sa latelye en demi zournen ki'n fer kot biro CEPS Orion Mall anvil. Kordinater proze kot CEPS, Sherin Vidot, in eksplike ki annan mankman dan bann lenstans kot piblik i ganny averti ki annan en dezas. Nou bann manm i already deza pe travay ler i annan bann dezas. Me selman napa en protokol an plas. So, nou pe travay lo en framework. I annan lagreman ki'n ganny sinyen avek nou bann stakeholders e byento ler framework in ganny devlope, in ganny met an plas, pou annan MOUs ki pou ganny sinyen. Akoz sak distrik nou konnen zot lanvironnman i diferan. Sak distrik, sa ki dan montanny, sa ki anba dan kot lanmer, zot protokol pa pou parey. Dan lenstans ki annan dezas, NGOs pou ganny mobilize pour asiste, pour donn sipor anliny avek zot rol ki zot deza pe zwe dan kominote. Se ansyen Komisyoner Prizon, Janet Georges, ki'n vin devan komisyon ki pe fer lanket dan sa rayot ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 ek le 6 Desanm 2024. Pandan sesyon bomaten, sa komisyon lanket in plito poz li kestyon lo fonksyonnman prizon an zeneral. Sa ti enkli sekirite kot prizon, konpetans bann zofisye e zot konesans lo bann diferan lalwa ki annan pour fer avek fonksyonnman prizon. Madanm Janet Georges ti ganny apwente Komisyoner Prizon le 23 Zilyet 2024. in souliny bann defi e difikilte ki'n fer fas avek letan i ti pe desarz son responsabilite. Lo konmansman letan mon ti la, mon ti obzerve kantite keksoz. Par egzanp, zofisye ti vin travay tar, zofisye ti napa respe antre zofisye. Zofisye pa ti met iniform pour mon kapab differentiate lekel ki zofisye, lekel ki prizonnyen. E ti annan ankor bann lezot keksoz lo nivo sekirite prizon. Par egzanp, i annan zofisye ki ti zis antre dan prizon, pa ti pe ganny fouye, pa ti les ganny fouye. E i annan zofisye ki ti, like, ensilte kanmarad. E chain of command pa ti pe fonksyonn dan sa fason ki ti devret fonksyonnen. Lo kote prizonnyen li menm, i annan diferan kalite group prizonnyen. I annan group prizonnyen ki humble, very respective, e i annan prizonnyen ki mon kapab dir zot dramatik. Ti annan gangs ki ti difisil pour nou kapab met kontrol oubyen annan kontrol lo la. Ti annan manipilater. Ti annan prizonnyen ki ti pe viv parey bann lesklav dan prizon, e plis ankor. Mon krwar pour dir si tou sa bann komisyoner ki'n pase ti kapab kontinyelman enkilke disiplin avek respe, no matter what, ki mannyer sa prizon ti ete, ti pou annan disiplin dan prizon. Mon ti pe run en prizon ki ti annan 500, almost 500 inmates. E lavi pa ti fasil, sirtou letan nou annan gangs dan prizon, e nou annan prizonnyen ki napa respe total pour okenn senior officers dan iniform. E lo nouvel spor, i annan lekip Seychelles Yellow ki'n byen demar konpetisyon ki'n ganny organize alokazyon lafet 50 an lendepandans Sesel. Yer sa lekip ti fer viktwar 6 lo 5 dan zot premye match Group A lo lekip Segas. Avan sa premye match dan sa konpetisyon ti ganny zwe, ti annan seremoni louvertir. Konpetisyon beach soccer alokazyon lafet 50 an lendepandans ti demare avek seremoni louvertir. La i annan sis lekip ki'n ganny mete dan de group ki pe bataye dan sa konpetisyon. Sa i de lekip Sesel, Seychelles Yellow e Paradise Blue. I osi annan Segas ki bann Malgas ki zwe foutbol dan lig isi Sesel, ensi byen ki Burundi, Maurice e Baobab Mada Beach sorti Madagascar. Se Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty, ki ti ofisyelman deklar sa konpetisyon ouver. Our tournament brings together six outstanding teams competing not only for victory, but also in the true spirit of fair play, respect, and sportsmanship. As we celebrate our Golden Independence Jubilee, we are reminded of the national theme of the celebrations: Our people, our identity, our destiny. Football reflects these values perfectly. Regardless of our background, nationality, language, or religion, football unites us through one common passion. At the Seychelles Football Federation, our mission is one goal, one team, one nation. Zis apre seremoni louvertir, ti annan premye match dan sa tournwa, la lekip Seychelles Yellow ti fer viktwar dir, 6 gol lo 5 lo Segas. Bann scorer sa lekip ti Terence Ahmad, Devienne Waro e de gol sakenn par Edward Bastien e Kelly Desaubin. Lantrener lekip Seychelles Yellow, Robinson Cado, i dir ki performans pa'n mal, me son lekip ti kapab fer pli byen ki sa. Tou premye match i en pti pe difisil, me selman ler mon pe get performans mon lekip, i en pti pe alaoter, me selman par kont mon bann zwer, i mank en pti pe, me next match nou pou vin travay all out pour aranz nou zwer ankor en pe plis. E se la ki nou termin bilten midi lazournen pour ozordi. Nou espere ki nou de lekip Sesel i fer tre byen dan sa konpetisyon. Mersi pour swiv.